Алтай аймааның ӱлгӱлері орындағы чуртағҷыларны Наа чылның алғыстир чӧрімні пӱӱл ікінҷі хати иртірчелер. Мындағ чапсых кибірні чуртасха кирерге аймахтағы чииттернең тоғынчатхан устаныс чӧп пирген. Пеер халғанҷы чылларда кӧп чиит специалист тоғысха алылған. Аннаңар чітіг сағыстығ кізілер айтыс пілбинчелер. Иди пылтыр олар «Соох хапсахтың автобузы» проектті тоғындырыбысханнар. Пӱӱл аның читпестерін санға алып, тӱзедіглер идіп алғыдыбысханнар. Пу оңдайнаң пір транспорт орнына ікі автобусты чорыхха сығарарға чарадылған. Аның ох ӱчӱн чапсых чӧрімге ідӧк ӱгредіг паза культура устаныстарының тоғынҷылары хозылғаннар. Пу автобустың соох хапсах чӧрче прай аалларҷа, 5000-ҷе палаға сыйлирлар аймах пасха тадылығ паза сувенирлер сыйлирлар. Администрациядағы тоғынҷылары ікінҷі чыл пу акцияда айғасчалар. Чапсых проекттің араласчылары Хубаҷырдаң иртенӧк ырах чорыхха сығыбысханнар. Анзы пілдістіг, Алтай аймаа улуғ, тастых аалларға читіп аларға кӧп тус парыбысча. Азынадох тимненіп, автобустарны ӧңніг чарытхыларнаң чазабысханнар паза хынығ программа кӧр салғаннар. Сыйыхтарнаң аймахтағы устағ-пастағларға пай полысчылар хабас пирчелер. Мында разрезтернің паза алынҷа идінҷектернің кӱстенізі чахсы кӧрінче. Пӱӱл оларның на полызиинаң 4000-ҷа сыйых тимнелген. Аал чӧптерінің устағ-пастаа паза тоғынҷылары пос саринаң турыстығ сыйыхтар читірібӧкчелер. «Соох хапсахтың автобузы» тізең пастағы чорығын Новомихайловка, Очир паза Тустығ Кӧл аалларзар салған. Полған на культура туразында алай школада Наа чыл сыбызының пайрамы чарым часча иртче. Пу тустың аразына сарназарға, ойнирға, сыйыхтарнаң сыйлазып аларға маңнанчалар. Улуғ Хырлас айының 18-ҷі кӱнінде пасталған чӧрім 23-ҷі кӱнінде ле Хубаҷырда. Улуғ Хырлас айының 18-ҷі кӱнінде пасталған чӧрім 23-ҷі кӱнінде ле Хубаҷырда улуғ программанаң тоозылар. Мында аймахтағы соох хапсахтарның марии иртер. Паза ол пайрам килер чылдағы Тоғылах пайрамға чарылча. 2024 чылда Алтай аймаа позының 80 чазын таныхтир. Альберт Кулумаев, Сергей Казьмин, хабарларға.